Пии аймаандағы «Хазыңыс» лагерь ікінҷі сменаның олғаннарына ізен ас пирген 9 июльда. Сағам чир-чайаан хойнында тынанча, тӧрт-пистерге ӱгренчеткен ӧткін чайаачы оңдайлығ 80 оолағас хызыҷах. Оларның кӧп сабазы Россиядағы ӱгренҷілер чӧрімінің араласчылары полчалар. Ідӧк кибірлі пу туста кенек палаларға хазыхтарын пиктир оңдай пирілче. Сағам олған лагерінде андағ 40 олған тынанча. Пу смена «Олған тузы» республиказа социальный программа хоостыра апарылча. Аны тимнеен Хакасияның «Парсах чӱрек» халых пірігізі. Читінҷі чылы аның чағбан чӱректіг араласчылары кенек палаларны постарының тиң олғаннар аразына киріп, хада пілізіп, улуғлазып, ынағ чуртирға кӧӧктірчелер. Адалча «Страна детства» орыс тілінең нимеце, пістің алты отряд, и полған отрядтың позының нимезі пар, городсы пар. И городның девизі пар, речёвказы пар, и хайди тирге, а пістің пу лагерь полча легендадаң республика. Отрядтарда паза піс тапхабыс, хайди тирге, мэрлар тіпчелер, мэр города. И пістің киҷее ле полған президент «Страны детства», хызыҷағас, тӧртінҷі отрядының. «Хазыңыс» лагерьдегі республикада Спортград, Лидербург паза даа чапсых городтар парлар. Аның чуртағҷыларына ӧріністіг нимес. Олғаннарға ойыннар, аймах марығлар, кружоктар иртірілче. Полған на палаа алынҷа хайығ салылча. Воспитательлер, вожатыйлар олғаннарнаң хада ойнап айғасчалар. Мында ибзер сағынарға маң чоғыл. Хакасияның «Парсах чӱрек» халых пірігізінің араласчылары паза пір проектті чуртасха кире пастадылар. Кенек олғаннарның чайаачы оңдайларын тиледерге хабасчалар. Орыс тілінең адалча «Театр без границ. Необычные». Ноға необычные? Кенек палаларға пазылған андағ грант. И пу гранттаң пу, хайди тирге, тынағ лагерінде тоғыс пастапчабыс. Кенектердің аразында таланнығ палалар таллап, мында аймах пасха теелбектер саларға оларды ӱгретчебіс, я, театрлардаң таныстырчабыс хайдағ. И пу гранттаң ноябрьға кире ол полар пазыл парған. Ол грантха олғаннардаң на тоғыныс нимес, олғаннардаң тоғыныс пар, тоғыс пар, я, паза аймах пасха тиріглер аларға пирілген. Тӱшедең «Хазыңыс» лагерьнің чуртағҷылары наа тиріглерні паалап поларлар. Россиядағы ӱгренҷілер чӧрімінің Хакасиядағы пӧлии марығда аралазып, наа тренажёрларны, спорт паза ойнаҷаң тиріглерні аларға оңдай тапхан. Ідӧк аймах сувенирлер паза сыйыхтар алылған. Оларны лагерьде тынанчатхан олғаннарға читірерлер.